Nĩ syavika saa 3 sya kĩoko, saa sya ũkwata kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, na yu aa nĩ amwe katĩ wa ala ngũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nzama yĩ mwanya mbungenĩ ya Seneti ĩla ĩnaseũviw'e kũkunĩkĩla ĩkoani ĩũlũ wa mũnini wa ngavana wa kaunti ya Siaya, William Oduor, ũla ũnang'uthũlilwe ovisinĩ nĩ ma MCA ma kaunti ĩno, yĩkwatiw'a kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ kuma aũke wa katatũ. Silikalĩ sya kaunti syĩkwatiw'a kũkwata kĩmanza kya silingi bilioni 31, ila nĩ kĩlungu kya ilovia ila itialĩte kuma silikalĩ nene kwĩ kyumwanĩ kĩĩ. Na ekali ma Siũngũnĩ ĩla yĩ Kĩtoo location, Mũtomo sub-county, kauntinĩ ya Kitui, Kitui kya ĩtheo, nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe na kũtilany'a location ya Kĩtoo maiteta nĩ nene mũno vala matavikĩĩwa kana matavikĩĩa kũkwata ũthũkũmi wa silikalĩ ũndũ vaĩlĩte. Kwa maũvoo asu, katĩ wa angĩ, nĩnaũkethya na naũthokya nyie nĩtawa Irene Nyamai. Nzama yĩ mwanya mbungenĩ ya Seneti ĩla yaseũviw'e kũkunĩkĩla ĩkoani ĩũlũ wa mũnini wa ngavana wa kaunti ya Siaya, William Oduor, ũla ũnang'uthũlilwe ovisinĩ nĩ ma MCA ma kaunti ĩno, yĩkwatiw'e kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ kuma aũke wa katatũ. Nzama ĩno ĩla ĩtongoew'e nĩ seneta wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, William Kisang, yĩkwatiw'a kũmakũlya makũlyo ngũsĩ sya ngalĩko syelĩ mbee wa kũnengane ripoti yayo kwĩ spika wa mbunge ya Senate. Ma MCA ma kaunti ya Siaya nĩmo mekwĩthĩwa ma mbee kũvika mbee wa nzama ĩno na kumya ũkũsĩ woo ĩũlũ wa Oduor, ũla ũnĩũkonanw'a na kũtũmĩa ovisi wake naĩ, vala aatĩĩi ma Oduor mekwasya kana ala meũmũkonany'a na mavĩtyo aa masukumĩĩtwe kĩsiasa. Silikalĩ sya kaunti syĩkwatiw'a kũkwata kĩmanza kya silingi bilioni 31, ila nĩ kĩlungu kya ilovia ila itialĩte kuma silikalĩnĩ nene kwĩ kyumwanĩ kĩĩ. Aineenea kauntinĩ ya Kakamega kwĩ ĩoo kanisanĩ wa ACK, President William Ruto kana nũsyĩkĩĩthisye silikalĩ sya kaunti kana nĩsiũkwata ilovia syoo ila itaĩlĩte, kana ila itaĩte twĩvika mũthyanĩ wa mwei ũũ. Ayasya kana kwa oyu silikalĩ nene nĩyumĩtye kĩmanza kya silingi bilioni 62. Kũatĩanĩa na President William Ruto, nĩmetĩkĩlanile na mangavana kana ndĩni ĩno ĩkaĩvawa ilungu ilungu. Aithingĩlĩĩla kana silikalĩ ndĩĩsa ũkova kwongeleela ndĩni, ĩndĩ yĩtegemea koti ũla ũkakolanaw'a. Twĩtiana na maũvoo asu nĩ kana minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩũũngamisye ĩseso ya ũvukũi wa mĩĩ kĩthekanĩ kya Shakahola, kauntinĩ ya Kilifi, kwa ilungu ya kyumwa kĩmwe. Ũu nĩ kũatĩanĩa na kusũanĩa kwa mĩĩ nyũmbanĩ ya ũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Malindi. Nginya oyu, mĩĩ 336 ĩminĩte ũvukũwa kĩthekanĩ kĩĩ kya Shakahola, na bado makavũlĩ mbeange nĩmaminĩte kũkwatĩkana. Yu mĩĩ 94 nĩyo ĩnavukũiwe nthĩnĩ wa kĩlungu kya katatũ kya ĩseso yĩĩ ya ũvukũi, na yu yĩamba kwĩkĩwa ũthĩnzi no kenda mwanya ũkwatĩkane nyũmbanĩ ĩno ya akw'ũ ya Malindi mbee wa ũvukũi kũendeea. Kindiki nĩwathanie kana silikalĩ nĩkũnengane namba yonthe ya ala meũvukũwa vate kũvithany'a kĩndũ. Atongoi ma ndĩni maikũlw'a makwate mbau silikalĩ kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana makanisa na ndĩni syonthe nĩsyavikĩa kũseseewa no kenda kũikese kumĩla kĩko ta kya Shakahola. Minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kindiki Kithure, nũmakanisye atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei Azimio kumana na kũtwaĩĩsya maandamano kethĩwa mũtalatala wa kĩilovia wa mwaka ũũ nũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ rasmi kwĩ ũnĩ. Aineenea kauntinĩ ya Murang'a, Profesa Kithure nũwetie kana w'onthe ũla ũteanĩwa nĩ ũtwi wa mbunge kethĩwa mũtalatala ũũ nũvĩtũkĩthw'a, akamanthe ũsũngĩo kotinĩ vandũ va kũvĩngĩĩsa viasala na shughuli sya Akenya kĩsingizĩonĩ kya maandamano ma kũmantha haki. Kindiki asya silikalĩ ndĩĩtĩkĩlya ĩngĩ maũndũ ta ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa maandamanonĩ aa, ta ũng'ei na wanango wa mali ya mwene nthĩ, vamwe na kũvĩvw'a, kũũmĩw'a kwa maovisaa ma volisi na ene nthĩ kũawa, katĩ wa maũndũ angĩ kĩvathũkany'o. Kĩvuio. Twĩsonga na mbee na kĩvuio kya maũvoo nĩ kana ngusanĩsyo no siendee katĩkatĩ wa ambunge ma Kenya Kwanza na ma Azimio kumana na mũtalatala wa kĩilovia wa mwaka ũũ wa 2023, vala ambunge ma Kenya Kwanza maendee na ũthingĩlĩĩla kana mũtalatala ũũ ndwĩ na mathĩna, namo ma Azimio maithingĩlĩĩla kũendeea kũleana naw'o nginya mũthya. Mũmbunge Aden Keynan, ũla nĩ mũyumbe wa kyama kya Jubilee na kĩla kĩo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio, nũkwete mbau mũtalatala ũũ vamwe na silikalĩ ya Kenya Kwanza. Ayasya kana mo mayĩ na saa sya kũtwaĩĩsya maandamano, na no nginya koti ũĩvwe no kenda maũndũ amwe mavikĩe na kũendeea va nthĩ ya Kenya. Yu nĩ kana mĩkovo ya silikalĩ yĩkwatiw'e kũvika mbee wa silingi trilioni 10 nthĩnĩ wa mwaka ũũ wa kĩilovia wa 2023-24. Yu kĩnandũ kya silikalĩ kĩna kĩvalũa kyũmũ kya kũĩva kĩmanza kya silingi trilioni 1.6 kya mĩkovo nthĩnĩ wa mwaka wa kĩilovia ũkĩte wa 2024-25. Nusu ya mĩkovo ĩno nĩ ya masoko ma va nthĩ ya Kenya. Minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ Profesa Njuguna Ndung'u eweta kana nthĩ ya Kenya yĩlasimĩka kũkova silingi bilioni 718, vala bilioni 131.5 kuma soko sya nza na bilioni 539 kuma masokonĩ ma vaa Kenya, no kenda kusũĩsya mbanjeti ya mwaka ũũ wa kĩilovia wa 2023-24, ĩla nĩ ya kĩmanza kya silingi trilioni 3.68. Kwatĩanĩa na ataalamu ma maũndũ ma ũtandĩthya vaa Kenya meweta kana ĩno ti nzĩa mbaĩlu mũno ya kũkova soko sya vaa nthĩ ya Kenya, na mũno ĩla silikalĩ yaselesya kũĩva, ũtandĩthya nũvikĩaa na kũvĩngĩĩsĩka. Na yu nĩ kana President wa nthĩ ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni nũvoie ũwau wa COVID-19. Museveni nĩwatangasie mwene kana ithimo sya mĩtũkĩ siyonany'a kana we nde na tũlĩnyũ twa corona mĩthenya 11 kuma akwatĩkana na ũwau ũũ. Museveni ethĩĩtwe avathũlĩĩtwe kĩsionĩ kya Nakasero, na vala wĩthĩĩtwe ayumya maũvoo kĩla ĩvinda ĩũlũ wa hali yake ya kĩafya. Ithyĩ nithyĩ ene mbaĩ. Vaa nĩvo ene. Kĩvuio kya maũvoo. Twĩkunĩkĩla maũvoo angĩ kuma nthĩ mũtũi ya Uganda nĩ kana president wa ngwatanĩo ya maendeeo ma nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua, IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu nĩwaumanĩa ũvithũkĩi wa ũsangili ũla ũnaumĩlile sukulunĩ wa sekondalĩ wa Lhubiriha, districtinĩ ya Kasese, nthĩ mũtũi ya Uganda. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Gebeyehu nĩwaumanĩa ũĩkĩĩthyo kana IGAD nĩkũkwatana na nthĩ ya Uganda kũkitana na ũsangili, o na ĩngĩ kũĩkĩĩthya mũuo. Nĩwawete kana IGAD nĩkũendeea kwĩyumya kũseũvya wĩw'ano katĩ wa nthĩ ila syĩ ngwatanĩonĩ ĩsu, kĩmwe kya kĩeleelo ne kũsiĩĩa ũvithũkĩi ta ũũ na ĩngĩ kũĩkĩĩthya mũuo. O ĩngĩ nĩwanengane ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ na anyanya kwa ala manatiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa ũvithũkĩi ũsu, na kũmendea ũvosyo wa mĩtũkĩ kwa ala manavikĩie na kũũmĩa. Nginya oyu, maũvoo meweta kana amanyĩw'a 42 nĩmaminĩte kũtiwa nĩ thayũ kumana na ĩvithũkĩa ĩsu. Na twĩkunĩkĩla maũvoo kuma isionĩ sya Ũkamba nĩ kana Ithyĩ nithyĩ ene mbaĩ. Kĩvuio kya maũvoo. Tũyambĩĩsya Kĩtui kya ĩtheo nĩ kana ekali ma Syũngũnĩ ĩla yĩ Kĩtoo location ya Mũtomo sub-county-nĩ ya Kĩtui kya ĩtheo kauntinĩ ya Kĩtui nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩe na kũtilany'a location ya Kĩtoo maiteta nĩ nene mũno vala matavikĩĩwa nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ. Ene nthĩ aa maineena kĩvuio kya maũvoo meweta ta mathĩnaa mũno ĩla makwatwa nĩ mathĩna mate vandũ matonya ũkũna livoti kwa kwĩthĩa location ĩno yĩ ndaasa na ovisi wa kivũ wĩ vaasa nao. Na ĩndĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana ekali ma isio sya Ĩsoonĩ, Kwangi na Makutano ila syĩ wodinĩ ya Matũngũlũ ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ mena ũndũ wa ũtanu ĩtina wa ndovo ila yanangĩkie myaka 5 nthelu kũvikĩĩa na kũvukũw'a ĩngĩ. Maineena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaelesya ta methĩĩtwe maithi mũendo mũasa kũmantha kĩw'ũ, ĩndĩ yu ndovo ĩno ĩtina wa kũvikĩĩa kũvukũwa ĩngĩ, thĩna ũũ nĩwavikĩĩa na kũthela. Yu mbee wa kwina kĩvuio kĩĩ kya maũvoo, aa no amwe katĩ wa ala nĩkũmbanĩsye nthĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Nzama yĩ mwanya mbungenĩ ya Seneti ĩla ĩnaseũviw'e kũkunĩkĩla ĩkoani ĩũlũ wa mũnini wa ngavana wa kaunti ya Siaya, William Oduor, ũla ũnang'uthũlilwe ovisinĩ ma MCA ma kaunti ĩno yĩkwatiw'a kwambĩĩsya kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ kuma kwĩ Wakatatũ wa aũke. Silikalĩ sya kaunti syĩkwatiw'a kũkwata kĩmanza kya silingi bilioni 31, ila nĩ kĩlungu kya ilovia ila itialĩte kuma silikalĩnĩ nene kuma kwĩ kyumwanĩ kĩĩ. Na president wa ngwatanĩo ya maendeeo ma nthĩ sya ĩlembeta ya umĩlonĩ wa sua, IGAD, Doctor Workneh Gebeyehu, nĩwaumanĩa ũvithũkĩi wa ũsangili ũla ũnaumĩlile sukulunĩ wa sekondalĩ wa Lubiriha, districtinĩ ya Kasese, nthĩ mũtũi ya Uganda, vala amanyĩw'a 42 nginya oyu maminĩte kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ. Ekali ma Siũngũnĩ ĩla yĩ Kitoo location, Mutomo sub county, Kitui kya Ĩtheo, kauntinĩ ya Kitui, nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩe na kũtilany'a location ya Kitoo. Maiweta kana location ĩno nĩ nene na maivikĩĩwa nĩ ũthũkũmi wa silikalĩ ũndũ vaĩlĩte. Mũthya wa kĩvuio kya maũvoo kwa nzĩa ya ũliku saa 3 sya kĩoko, saa 4 Cyrus Mbonge eũnengelelya kĩvuio kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ndeea na kwĩthukĩĩsya kameme ka Ene FM, woni wa Mũkamba, saanĩ ya mũthya ya kĩlungu kya Amũka na Ene. Nyie nĩtawa Irene Nyamayo.